Chicos, ¿cómo están el día de hoy? Espero que estén muy bien de salud, chicos. ¡Excelente! ¿Qué les parece si el día de hoy empezamos saludándonos con una canción? Pero los quiero ver levantados, chicos. Vamos a mover el cuerpo. A ver, a la cuenta de 1, a la cuenta de 2 y a la cuenta de 3. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a zapatear. Vengan esos pies, fuerte, fuerte. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a saltar. ¡Venga, arriba! Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos este show a comenzar. Muy bien, chicos, muy bien. Los he visto bailando, moviéndose. Muy bien, chicos. Chicos, ¿qué les parece? ¿Sí? Hacemos un jueguito, pero los quiero todos sentados en el piso. Yo también voy a sentarme en el piso porque vamos a hacer un jueguito. ¿Les parece? Chicos, muy bien, ya los veo sentados. Muy bien, chicos. Yo me he sacado los zapatos y me he quedado en media, chicos. Ustedes también sáquense los zapatos y se van a quedar en medias. ¡Excelente, chicos! ¡Muy bien! Entonces, sí, vamos a pararnos, sí, porque vamos a danzar al ritmo de una canción. Vamos a escuchar, sí, y vamos a hacer todo lo que dice la canción. Muy bien, entonces, chicos, vamos a levantarnos. Muy bien, chicos. Muy bien. Entonces, ¿listos? Muy bien. Entonces, a la cuenta de 1, a la cuenta de 2 y a la cuenta de 3. Escuchen la música. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Y llega Doña Tortuguina, pero nunca llega a tiempo. Una tortuga para caminar tiene una forma particular. Una tortuga para caminar tiene una forma muy especial. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Y despacito, despacito, llegan los gusanitos. Un gusanito para caminar
caballito para caminar. Tiene una forma muy especial. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Y esos son los cangrejos. Un cangrejito para caminar tiene una forma particular. Un cangrejito para caminar tiene una forma muy especial. Un cangrejito para caminar tiene una forma particular. Un cangrejito para caminar tiene una forma muy especial. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Y ahora los caballitos. Un caballito para caminar tiene una forma particular. Un caballito para caminar tiene una forma muy especial. Un caballito para caminar tiene una forma particular. Un caballito para caminar tiene una forma muy especial. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Todos poseemos una especial forma de caminar. Todos poseemos una original forma de caminar. Todos poseemos. Muy bien, chicos, aplausos, los he visto moverse. Chicos, ¿qué les pareció? Hemos hecho ejercicios, ¿no? Hemos hecho los movimientos, la forma de caminar de los animales. Sí, chicos, yo los he visto a Arturo, a Giovanni, a Adriano. Sí, le he visto a Dayana también. Lo he visto aquí en Ayazuri, a Angeli, lo he visto a Marcos. Muy bien, excelente, chicos. Chicos, ¿qué hemos visto y qué hemos hecho? Sí, muy bien, la caminata de los animales. ¿Cómo caminan los animales, no? Muy bien, entonces la clase de hoy día es, sí, como su nombre lo dice la canción, sí, la forma de caminar de los animales, la forma de desplazamiento de los animales, ¿sí? Sí, chicos, los animales son seres vivos que nacen, se reproducen y mueren. Y tienen 3 formas de desplazarse. Uno, caminando. ¿Y qué animales se desplazan caminando, chicos? Sí, el perro. Muy bien, Arturo, tu gatito. Muy bien, el perro, el gato. ¿Qué más? ¿Sabe qué más? Muy bien, el león. Muy bien. ¿Qué animal? ¿Qué otro más? Muy bien, la vaca. Muy bien, el conejo. Muy bien, chicos, el cuy. Muy bien, chicos, todos esos animales que nosotros hemos visto y hemos hablado, ¿sí? Se desplazan por la tierra. Sí, chicos, ¿y habrá animales que se desplacen por el aire? A ver, vamos a alzar, vamos a ir a la ventana de su casa y vamos a abrir la cortina y vamos a ver, chicos, a ver qué animales ven. Vayan, chicos, vamos a abrir las ventanas y vamos a ver qué animales ven ustedes volando por ahí. Muy bien, Arturo, la paloma.
Muy bien. ¿Qué más? Muy bien, Giovanni, el cóndor. Muy bien, Yasuri, el águila. ¿Qué más? A ver. Muy bien, Angeli, las mariposas, las abejas. Muy bien, chicos. ¿Habrá más animales que se desplazan volando? Y chicos, ¿habrá otra forma que se desplacen los animales? ¿Ustedes han ido a la playa? Sí, muy bien, chicos, los peces. Los pececitos hay de diferentes colores, diferentes tamaños. ¿Qué más? Muy bien, aplauso para mi amigo Arturo que estaba atento hoy día. Muy bien, los delfines. ¿Qué más? Sí, la ballena. ¿Qué más? Sí, chicos, el lobo de mar, las focas, el pingüino. Muy bien, chicos, muy bien. Muy bien, chicos. Entonces, los animales tienen 3 formas de desplazarse. Uno que se desplaza por la tierra. Otro que se desplaza por el aire. Y otros animales que se desplazan ¿por dónde? Muy bien, excelente, chicos. Por el mar. Muy bien, chicos, muy bien. Entonces, hoy día hemos aprendido algo más, chicos. Muy bien, chicos, excelente, chicos. Entonces, chicos, nos vemos la siguiente clase. ¡Chao!